Imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu di yal tama, wid i d-ismeḥsen akkagi lawan-agi srid ɣef ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tadwilt tis snat akka, neɣ tis tlata ara d-nawi ass-agi daɣen, ilmend uheggi n lḥiǧ useggas n 2014, imi akka lawan-agi yettili-d leqdic meqqren sɣur ama lḥeǧǧaǧ neɣ daɣen imḍebbren teɛna temsalt akken ad d-yili ssfer igerrzen i lḥeǧǧaǧ ara iruḥen ar uxxam n Ṛebbi aseggas-agi. Di tedwilt n wass-agi ad d-yili yid-neɣ dima Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, akk daɣen ad d-yili yid-s daɣen Ccix Taǧer Xayreddin, netta d ccix di tcerɛit akked limam daɣen di tama n Tedmayt. Di tazwara, ad sreḥbeɣ sin inebgawen-nneɣ. السلام عليكم أخويا محمد، بارك الله فيك. السلام عليكم يا شيخ. السلام عليكم، يرحم والديك، بارك الله فيك. Akka, nkemmel ihi tadwilt anda i tt-neǧǧa tikkelt iɛeddan, imi nella nehder-d ɣef larkan n lḥiǧ, akked daɣen d lmanasik, neɣ daɣen d ayen fi acu i d-yewwi akkagi umdan, neɣ lḥaǧ, ad t-yexdem deg uxxam n Ṛebbi mi ara iruḥ ɣer lḥiǧ. Di tazwara ihi, ad s-fkeɣ awal i Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad nkemmel akkagi s tewzel kan akkagi ɣef larkan n lḥiǧ, d asmekti bdama n tedwilt iɛeddan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ncallah, a xuya Muḥemmed, akka yelha yiwen ad ifhem daymen amek i d-nenna, wala ma, yeɛni, nehder-d ɣef, yeɛni, larkan-agi, ula d lḥaǧ Ṣayib, yeɛni, yenna-d, isfehm-d lḥeǧ amek ay yella kinna, amek ilaq, yeɛni, yexdem lḥeǧ, lmanasik-ines, yelha ad d-nesmekti ɛla laqel larkan lasasiya, xaṭer larkan-agi, kra n larkan ur tezmireḍ ara ad ten-id-tjebreḍ. Ma yella ruḥen, lḥeǧ atan iruḥ. Ula yiwen n rrukn, ma yella iruḥ rrukn-agi dɣa, wagi, yeɛni, xas ɛawed-as i lḥeǧ. Umi qqaren Ɛarafa. Ɛarafa. Lḥeǧǧu Ɛarafa, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef annect-agi, larkan-agi, yiwen ilaq ad yerr mliḥ, mliḥ lewhi-ines, ilaq ad ten-yexdem. Mbeɛd llan lwaǧibat, lwaǧibat axaṭer yezmer yiwen ma yella yessexṣer-iten, ad ten-yesqeɛɛed s coupon-nni akken i d-ttaɣen akken n yixef, walakin ma yella larkan-agi, ilaq yiwen ad ibedd mliḥ fell-asen. Llan, a xuya Muḥemmed, ṛebɛa arkan. Ṛebɛa n larkan ilaq ad ten-yexdem lɛebd, ur ilaq ara, yeɛni, sruḥen. D acu-ten? Amezwaru umi qqaren liḥram, wala rubbama ad d-yernu ccix limam ad d-yehder fell-asen mliḥ s ttefṣil. Liḥram, yeɛni d nniya, atan ad yaweḍ ar yiwen umekkan, ilaq ad yels yiwen n llebsa i yesɛan, yeɛni, icudden ar lḥeǧ, umi qqaren llebsa-nni tacebḥant i urgaz, wagi, ad yesɛu nniya, u nniya d win ay umi qqaren surtout liḥram, ad d-yawi nniya wakken atan yebda yekcem lḥeǧ-ines. Axaṭer mačči si l'aéroport-agi n Lezzayer i yebda lḥeǧ, ala. Donc, ad yaweḍ ar yiwen umkan, kul yiwen ad d-yas, llan imukan, yeɛni, meɛruf imukan, lḥeǧǧaǧ. Voilà, meɛruf lḥeǧǧaǧ, ila Biyar Ali, ila Ǧedda, mbeɛd ad d-yehder fell-as, ncallah, limam. Walakin wagi d rrukn amezwaru. Umi qqaren nniya, ilaq lḥeǧǧ ad iḥafeḍ, ilaq ad iḥafeḍ f annect-agi, ilaq ad iẓer anda yella amkan, ad iẓer ma yels llebsa-agi, ad iẓer. Wagi d amezwaru. Wis sin atan nebda-d fell-as, d rrukn lasasi, u ilaq ara yiwen ad iferreṭ deg-s, umi qqaren Ɛarafa. Acu i yeẓer lḥeǧ, surtout di Ɛarafa? Axaṭer Ɛarafa d adrar, d adrar, walakin irkelli ayen i d-yezzin qqaren-as Ɛarafa. Ɛarafa-agi meqqer, yeɛni d adrar, umi qqaren Ǧabal Ṛṛeḥma, u rnu-yas ayen i s-d-yezzin. Anda ibedd yiwen, yenna-yas Nnbi ucbiḥ, فهو في عرفة. U Ɛarafa-agi acu, c'est une région. Ɛarafa-agi acu nẓer, yeɛni ilaqen ad iẓer lḥeǧ, ilaq lmeɣreb ad k-id-yaf dinna. Yeɛni, ama ad nini, ilaq ma yedden. Obligé. Obligé ad teqqimeḍ dinna, u ilaq ad truḥeḍ syenna, ad teqqimeḍ ḥawali, ɛla laqal tasaɛet, yiwet tsaɛet, ad yeqqim lḥeǧ deg udrar-agi, deg umḍiq-agi i umi qqaren Ɛarafa. Akka ad d-nini yewwi-d rrukn. Rrukn Ɛarafa. Lwuquf bi Ɛarafa. Ibedd. Tura, yella lwaǧeb nniḍen, rubbama ad nuɣal ar ɣur-s, ilaq ad yili di Ɛarafa uqbel lmeɣreb. Walakin winna d lwaǧibat, rubbama ad nuɣal ar ɣur-sen. Walakin rrukn lasasi d lweqt u amekkan. Qqaren-as Ɛarafa, ilaq ad t-id-yaf lḥal dinna, ma yili yedden lmu'eddin n lmeɣreb. Ad yeqqim tasaɛet deg udrar-agi, neɣ deg umkan-agi, deg umḍiq-agi, umi qqaren Ɛarafa. Wis tlata, mu qqaren ṭṭawaf l-ifaḍa. Ṭṭawaf l-ifaḍa, ma d-izzi akkenni i Lkaɛba lmucarrafa, anda, yeɛni, imma deg wass n lɛid, ma yekfa akkenni irkelli, ṭṭawaf-nni aneggaru, ma d ass n lɛid neɣ azekka-yen, yezmer yesɛa lweqt ma t-yexdem, ṭṭawaf-nni ma d-iḍewwef akkenni ɣef Lkaɛba, aneggaru-nni, winna kadalika d rrukn wis tlata n arkan lḥeǧǧ. Wakken lḥeǧǧ-nni ad iṣeḥḥu, ilaq ad yili ṣṣeḥḥa, ilaq ad, yeɛni, tḍefreḍ i mu qqaren ṭṭawaf bi Lkaɛba lmucarrafa. Wis rebɛa, ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa. Wagi meɛruf, yeɛni, anda akken i ttazzalen, ttruḥun gar sin idurar. Hiya fi lḥaqiqa sin imḍaq, ad iruḥ ad yuɣal sebɛa acwaṭ, sebɛa iberdan. Ad iruḥ amkan ad yuɣal. Wagi yesɛa lwaǧibat, matalan, ilaq ad ten-ixdem ɣef tikkelt, ilaq ad ixdem tlata, rebɛa, ad iruḥ ad yesteɛfu, ad iruḥ anda nniḍen, ad yuɣal ad ikemmel. Wagi d lwaǧibat, yezmer ad irektifi, mi ilaq ad yili ixdem-it. Ilaq ad ixdem, ilaq ad yili ssaɛa bayn Ṣṣafa wa Lmerwa. Ad yili iruḥ gar-asen sebɛa tikwal, sebɛa tikwal akkagi, wagi d rrukn wis rebɛa. Idan, a xuya Muḥemmed, bixtiṣar cadid, idan illa liḥram s nniya, illa lwuquf, beddi di Ɛarafa, illa ad d-iḍuf ɣef Lkaɛba lmucarrafa, illa ad ilḥu gar Ṣṣafa u Lmerwa, mu qqaren ssaɛy bayn Ṣṣafa wa Lmerwa. Wagi d larkan lasasiya, lḥeǧǧ ilaq ad ten-ixdem. Tanemmirt-inek a Ccix Burbiya. Ad nɛeddi tura nefk daɣen asawaḍ i Ccix Taǧer Xayreddin, netta mi s isem-is d limam, u d ccix daɣen di ccerɛit, u la iḥuǧǧ-d, lmeɛna-s yesɛa tejriba ɣef wamek i ilaq lḥeǧǧaǧ ad xedmen seg mi ara ilin dɣa di ṛṛuplan, bac akken ad ṭṭfen abrid ɣer uxxam n Ṛebbi. D acu i ilaq ad yexdem lḥaǧ di tazwara? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Wigad aɣ-d-isellen, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lmuhim, nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ cwiya ar deffir, yeɛni, seg ma iqelleɛ umdan seg uxxam-is. Amdan, awal ilaq ad yeḥṣu belli ad iruḥ ad iɛeddi الركن الخامس من أركان الإسلام الخمسة، وهو الحج. Ilaq ad yeṣfu nniya-nnes i Ṛebbi lɛalamin. Ilaq ara d-yawi nniya bi annahu ad yexdem cci-agi akken ad t-yawi d-walin lɣaci, neɣ ad s-sawalen lḥaǧ, neɣ ayen. Wa innama ilaq ad yeṣfu nniya-nnes i Ṛebbi lɛalamin. Wagi d ccerṭ d ameqqran u d netta i d ṣṣeḥ. Lɛebd ad yessewjed akk lbakṭaj-nnes, ad iseggem akk iman-is, u ad yettkel ɣef Ṛebbi lɛalamin. Mi ara ad iruḥ ɣer l'aéroport, netta à l'avance ilaq ad yeḥṣu aniɣer ad iruḥ. Est-ce que ad iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, neɣ ad iruḥ ɣer Ǧedda? Ma yella yeɛni, la daymen ttilin tasent les destinations. D ayeg ttilin kan. D ayeg ttilin, aseggas-agi sliɣ même i Ccix Barbara, win yeṭṭfen Ddiwan Lwaṭani lilḥeǧ walɛumra, ini-ak wigad ad iruḥen ar Ǧedda, asmi ad uɣalen, ad uɣalen si Lmadina Lmunawwara. Wigad ad iruḥen ar Lmadina, ad uɣalen si Ǧedda. Yeɛni tessehel-asen-d, yeɛni tamsalt i lḥuǧǧaǧ, d lḥaǧ lɛali, yeɛni xedmen aseggas-agi. Lmuhim, lɛebd ma yeḥṣa belli ad iruḥ ar Lmadina Lmunawwara, ur yettrusu ara libas liḥram. Xaṭac Lmadina, ulac lḥeǧ deg Lmadina, ulac lɛumra deg Lmadina. Wa innama Lmadina d zziyara kan, ad iẓur qabr Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad iẓur timeqbert n ṣṣuḥaba رضوان الله عليهم, d zziyara, wa ad idɛu, wa ad iẓẓal ayen umi yezmer deg Lmasjid Nnabawi. Acḥal ara yeqqim di Lmadina Lmunawwara? Lmadina Lmunawwara, généralement gar 5 yyam, 6 yyam, 4 yyam, walakin apparemment aseggas-agi ad qqimen ama d 6 yyam deg Lmadina Lmunawwara, mbeɛd ad ruḥen ar Mekka. Deg ubrid-nsen, ila asmi ara d-ruḥen, ad sen-d-inin leṣḥab lbiɛta belli atnin, matalan, azekka ad ndimari, ad nruḥet, ad swejden iman-nsen, deg ubrid ad xemmen libas liḥram. Wakka ad nehḍer fell-as mbeɛd, walakin bɣiɣ ad d-uɣaleɣ, wigad ad iruḥen ar l'aéroport u sɛan lbiyi-nsen ad ruḥen ar Ǧedda. C'est-à-dire, ma d-iniɣ Ǧedda, ṣafi ad ruḥen ar Mekka Lmukarrama. Xaṭac gar Ǧedda d Mekka ḥawali 70, 60 kilomètres. Idan wigad-agi ur ttɛeddin ara Lmadina. Ur ttɛeddin ara Lmadina. Wigad-agi ilaq ad xedmen liḥram-nsen deg l'avion. Acu mu neqqar liḥram, amek i d-yenna Ccix Burbiya? Yeɛni lɛebd ad d-yawi nniya, niyat nnusuk, ad d-yawi nniya belli atan yekcem deg lfariḍet n lɛumra neɣ n lḥeǧ. Idan, puisque ad d-yawi liḥram deg l'avion, ad d-yawi nniya deg l'avion, walakin yezmer ad yers libas liḥram deg l'aéroport. Yezmer ad yels libas liḥram deg uxxam-is. Nettwali akka dɣa ttlusun. Ay, wala. Ad yels, ma yenɣa-t usemmiḍ, yezmer ad yernu aqendur sufella. Mbeɛd deg l'avion, mi ara sen-d-inin dinna belli atan newweḍ ɣer lmakan n liḥram, Ad yawi nniya, ad yekkes aqendur, ad yeqqim kan s llibas l-iḥram. Llibas l-iḥram d acu-t? Snat, akka ma d-nini, snat serbitat d timeqqranin, ad yesser yis-sent amdan, lǧiha ufella n lǧessa-nnes, akked lǧiha n wadda. Argaz yeǧuz ara ad yers atriku de peau, neɣ aserwal, neɣ tablust, neɣ atriku, ilaq ara. Ma tameṭṭut, li liḥram-nnes d llebsa-nnes i twulef tettrusu, libas ɛadi. Lmuhim, mi fat, yewweḍ lɛebd à l'aéroport, yezmer ad yexdem libas l-iḥram, bla ma yewwi-d nniya. Une fois yekcem ar l'avion, l'avion ad telḥu, ad telḥu, atan ad sen-d-inin belli kecmen deg liḥram. Ah, din ad yawi nniya. Ad yawi nniya, xaṭac ulac littseɛ deg l'avion akken ad ikumansi lɛebd ad yettbeddil. Wala acḥal yellan deg l'avion, acḥal ara ibeddlen. Idan yif-it lɛebd ad iseggem iman-is deg l'aéroport neɣ deg uxxam-is. Mi wwḍen ar Mekka Lmukarrama, ad awḍen ar l'hôtel. Semḥ-iyi kan, anɛam. Hat llan wid ad yesteqsan même fell-as. Maɛlic. Mi ara txedmeḍ niyat liḥram, ad tbeddleḍ llebsa et tout. Est-ce que ad tiliḍ ɛla wuḍu neɣ? Ah, barakallahu fik. Ayen i d-nehḍer akk akka yeḥwaǧ ara lwuḍu, lwuḍu yeḥwaǧ-it ṭṭawaf. D ccerṭ, bessif, xaṭac ṭṭawaf bimathabat d taẓallit. Walakin, madam yekcem deg lɛibada Rebbi lɛalamin, yif-it umdan meqbel ma ad yers libas liḥram, ad yegzem icaren-is, ad iseggem iman-is, ad icucef, ad yetweḍi, u ad yers libas liḥram. Yezmer ad s-yexṣer lwuḍu neɣ acu, maɛlic. Idan liḥram ur yesɛi ara lɛilaqa, walakin min ssunna, min laḥsan, lɛebd ad yili ɛla wuḍu. Même lweqfa bi Ɛarafat la yuctaraṭ deg-s lwuḍu. Même ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa la yuctaraṭ, yeɛni lwuḍu. Walakin lwuḍu deg ṭṭawaf bessif. Win umi yexṣer lwuḍu deg ṭṭawaf, ad iɛawed u ad iɛawed kulci min jadid. Daki, yeɛni, d tamsalt nniḍen, rubbama ad yehḍer fell-as Ccix Burbiya fima baɛd. Lmuhim, lɛebd mi ara ad yaweḍ ar Ǧedda, la paperasse-nni n la douane urkelli, atan tella lbiɛta s-tkelfen akk yis-sen, ad hen-awin ar Mekka. Aniɣer ad hen-awin? Ad hen-awin ar les hôtels-nsen. Mi ara anda zedɣen, anda ara sɛeddin taswiɛt dinna. Balak ssmana, 15 n yum, ila ɣayri dalik. Taki, yeɛni, ṭṭxma kan, tenbihat kan akka d timeẓyanin, llan kra akken kan ad awḍen ar l'hôtel, ttḥaren melmi ad ruḥen ar Lkaɛba lmucerrafa akken ad tt-id-walin. D lḥaǧa lɛali, madam rubbama d leɛwam ay yettraǧun netta ad iruḥ ad iwali axxam n Rebbi, ad tafeḍ iḥar. Walakin, nnaṣiḥa ara d-muddeɣ, s ttawil-ik. Awalen, ssafar-agi yesseɛyay. Mi ara tawḍeḍ ar l'hôtel, sseqɛed lbakṭaj-nnek mliḥ, tcucfeḍ, terẓeḍ cwiya talqumt n lqut akka, ad k-tuɣal-d lqewwa, seggem iman-ik, deg l'hôtel ttmuddun les cartes de visite. Tesɛiḍ akk lecɣalat-agi, ṭṭef-itt, ḥader-itt, jmeɛ-itt, xaṭac wigaden i yettḥaren melmi ad ruḥen ad walin Lkaɛba, s tuffɣa-nni n leɛqel, asma ad yekfu kullec ad yuɣal, ad s-yeɛreq l'hôtel, ad s-yeɛreq webrid, bezzaf leḥwayeǧ ara s-iɛerqen. Xaṭi, yelha lɛebd ad yesserked iman-is, ad iseggem iman-is. Mi fat, irigla akk iman-is deg l'hôtel, rubbama ad yemsefham akked yimdukal-is u yerfiqen-is, ad iruḥ ar Lmesǧid Lḥaram, anda tella Lkaɛba, ad yexdem lḥaǧa tamezwarut d ṭṭawaf. Waki ad hedreɣ, waki ad hedreɣ akka d lɛumra. Xaṭac lḥaǧ neɣ mi ara ad iruḥ, ad yawi lɛumra u ad yawi lḥeǧ. Ayen ɣef ad hedreɣ akka, ad yawi lɛumra. Idan yewwi-d liḥram i lɛumra, ad iruḥ ad d-izzi Lkaɛba sebɛa tikkal, mi d-izzi Lkaɛba sebɛa tikkal, ad iẓal sfir n Maqam Ibrahim snat rekɛat ma yezmer, muc ad iẓal amkan anda i s-yehwa, ad yessew cwiya n waman Zemzem, umbeɛd yesɛa bayna Ṣṣafa u Lmerwa. Ad iruḥ seg Ṣṣafa ama d Lmerwa d yiwet, seg Lmerwa ama d Ṣṣafa snat, wa hakada. Ṣafi, ma ifat yebda. L'aller d yiwen, retour d tis snat. Ṣafi, ma ifat yebda seg Ṣṣafa, ama sebɛa tikkal, ma ifat yebda seg Ṣṣafa, ad yeffeɣ seg Lmerwa. Ma ifat yekfa, ad iseṭṭel cceɛr-is. Ad t-yessenqes, neɣ ad t-yewwet boule à zéro. Madam netta iri lḥiǧ, yeɛni yufaḍel ad s-yessenqes kan, xaṭac mazal ad yernu ad yekkes cceɛr-is li lḥeǧ. Ma d tameṭṭut, ad tjemɛ-d cceɛr-is akk ar yiwen n wemkan, ad s-tekkes lqis akka ma d-yaweḍ unmula, yeɛni lqis n 1 usantim. Ma yella d tisekraf i s-texdem neɣ acu, ad s-tessenqes akka santim sya, santim sya. Waki, mi fat yexdem umdan cci-agi, atan yewwi-d lɛumra-nnes. Mi fat yewwi-d lɛumra-nnes, yesɛa lderwa ad yers llibas-nnes lɛadi, yeɛni ad yers aqendur-nnes, tablust-nnes, aserwal, normal, dayen yewwi-d lɛumra, mbruk ɛlih. Ad yeqqim ad iraǧu, ad yesɛeddi kra n wussan di Mekka. Rubbama ssmana, 15 n yum, ça dépend acu n rriḥla i deg iruḥ. Est-ce que iruḥ i deg imezwura, neɣ i deg ilemmasen, neɣ i deg ineggura. Asma ara d-yaweḍ 8 du lḥiǧǧa, ayen asen-d-inin dinna, waki yeɛni littadkir faqat. Meqbel mi ara d-yaweḍ 8 du lḥiǧǧa, ilha lɛebd ad iruḥ ad yaɣ cira lhadyi, yeɛni ayen ara d-yezlu deg lɛid. Dinna llan les kiosques, ad ixelleṣ, xlaṣ, yethenna deg yiwet temsalt. Tinna n ddabiḥa, tinna ara yezlu. Llan kra xedmen kra laxṭa, ad ruḥen ar kra les bouchers, ad s-yefk iṣurdiyen, umbeɛd ad s-d-izlu, umbeɛd ad s-yini ad k-t-id-awiɣ, umbeɛd ad yeččar l'hôtel s ikerriyen, s winat urkli. Des fois lɛebd yezmir ara ad yečč, ad yexṣer bla lmeɛna. Xaṭi. Lḥaǧ ad iruḥ, llant ccɣel, c'est des banques, neɣ c'est des kiosques agréés par l'État, ad ixelleṣ, xlaṣ, yethenna, yeɛni, zeg lhadyi-nni ara d-yezlu ass n lɛid. Asma ad yaweḍ 8 du lḥiǧǧa, imi neqqar nekni yumayen meqbel lɛid ameqqran. Yumayen meqbel lɛid ameqqran, ad iɛawed ad yels libas liḥram, ad isewjed iman-is li lḥeǧǧ. Ayɣer? Akken ad ruḥen ar Minan. Mi ara d-yali yiṭij, dinna hnawin lkiran. Da akka tefka kan tanbih d ameẓyan, win ilan meẓẓi, yezmer, yefka-yas Rebbi lqewwa, yefka-yas Rebbi ṣṣeḥḥa, yif-it ad iruḥ ɣef uḍar. Ad yeǧǧ amkan-nni n lkar i yimɣaren, i temɣarin, neɣ wigad i d-yewwin imɣaren akka urkli. Sinon, lɛebd ma yezmer ad yelḥu 5, 6 les kilomètres, yezmer ad yelḥu ɣef uḍar. Ur tesɛiḍ lajer, yerna ad yaweḍ d amezwaru. Xaṭac ɣef uḍar akken yebɣu yili yeshel. Ad yawi aman deg ubrid-is, ila ɣayri dalik. Mi fat yelsa libas liḥram, ad ruḥen akken ma llan ar Minan. Ad sɛeddin yiwwas dinna. Ad ẓallen ṭhur dinna, lɛaṣer dinna, lmeɣreb dinna, lɛica dinna, ama d askayen d ṣṣalat ṣṣubḥ. Taẓallit ara ẓallen akk dinna, snat rekɛat. Ma ɛada lmeɣreb, tlata rekɛat, la tuqaṣṣer. Ama ṣṣubḥ neɣ ḍhur, lɛaṣer, lɛica, ulac lǧemɛ, ila ttaqṣir kan. Ttaqṣir kan, yeɛni ad sɛeddin yiwwas di Minan. Askayen ṣṣbeḥ, akken kan ad d-yali yiṭij, yeɛni 9 du lḥiǧǧa, imi neqqar nekni lweqfa n Ɛarafat. Wigad yellan daki ad uẓamen min ssunna, wigad yellan dinna ur ttuẓamen ara. D leḥram fell-asen ad uẓamen. Ad ruḥen ar Ɛarafat. Uqbel kan a ccix, anɛam, ar Ɛarafat, mara nniḍ ad nsen di Minan. Ad nsen di Minan. Ma d-ikker ɣef lefjer, est-ce que taẓallit lefjer ilaq ad tt-yernu dinna di Minan, neɣ? Kullec deg Minan. Nniɣ-d ama yuli yiṭij. Ama walan iṭij icreq-d, ad dimarin, ad ruḥen ar winat. D ṣṣeḥ, tura tellement iqwan lɣaci urkli, des fois ttawin-ten zeg l'hôtel direct ar Ɛarafat. Des fois ur ten-id-sɛeddayen ara f Minan, maɛlic. Tellement iqwa lɣaci, lkiran, ayen urkli. Alors, lbiɛta, yezmer, ala, mačči d ccerṭ. Min ssunna kan, yeɛni. Llan kra ttawin-ten mubacaratan ar Ɛarafat. Akken nekk Minan-agi, ur ttwalaɣ ara mi d-uɣaleɣ kan. Idan ma hnawin, llan ugad ur ttɛeddin ara f Minan. Mi maɛlic. Ad neqqar, yeɛni, deg lḥala anda amdan yezmer ad iruḥ ar Minan, ad yesɛeddi nhar kamel dinna, ad yens dinna, askayen 9 du lḥiǧǧa, ad twejhen ad ruḥen ar Ɛarafat. Kif kif, llan lkiran ad hen-yawin, ad qqareɣ win meẓẓiyen, win zemren, yelha ad iruḥ ɣef uḍar. Mi d-yuli yiṭij, ad iruḥ ɣef uḍar, ad yaweḍ ar Ɛarafat, llant tiplakin timeqqranin i d-isebyanen belli aql-ik tkecmeḍ deg Ɛarafat. Lxaṭac amek i d-yenna Ccix Burbiya, lweqfa n Ɛarafat d rrukn. Ma iruḥ-ak Ɛarafat, iruḥ-ak lḥeǧǧ. Amek i d-yenna Sidna Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥeǧǧu Ɛarafa. Ilaq ad tetأkdeḍ belli tkecmeḍ ar Ɛarafat, dinna xedmen-asen iqiḍunen, lmuxayyamat akka, lɛebd ad iqqim dinna. Llan kra ttḥaren ad yali udrar-nni, ad iruḥ ar lǧameɛ-nni, urkli, iqwa lɣaci. Surtout win ur nezmir ara neɣ yeɛya, aniwer ad yernu ad iḥerrek iman-is. Tufiḍ aqiḍun-nni, c'est numéroté, tesɛiḍ lbadge, tesɛiḍ kullec, qqim ar daxel. Anɛam. Ad krun dinna, neɣ? Mačči d lkeryan, mačči d ayen. Hayen deg l'hôtel, ad sen-d-fken urkli les badges, deg-s numéro n uqiḍun-nni, kullec. Yeɛni kullec c'est organisé. Nekni, justement, yelha mi yi-d-testeqsaḍ aseqsi-agi, llan kra ula d amesyas-nni sen-ttmudden ad t-kksen, ula d lbadge-nni akken ad t-iɛelleq ad t-yekkes, netta c'est faux. Fkan-ak-d amesyas-nni, eǧǧ-it deg ufus-ik. Fkan-ak-d lbadge-nni, eǧǧ-it. Taki d ddunit, yezmer lɛebd ad yenṣraɛ, yezmer lɛebd ad yemmet. Amesyas-nni deg-s nnimeru. Nnimeru-nni deg-s nnimeru passeport, deg-s bzaf leḥwayeǧ, ad t-id-afen lɛebd akka, wi ɣer yettuɣal, ula ma yetbeḥḥer neɣ yehlek, ad t-id-awin ama d aqiḍun-nnes. Idan, mi ara d-yaweḍ ar Ɛarafat, ur ttḥerrik la yaminan wala cimalen. Illa kullec dinna, steɣfer mulak, tub ar mulak, dɛu-yas i Rebbi, ɣer awal Rebbi, sebbeḥ Rebbi lɛalamin, xdem akk ayen ilhan. Xḍu-k i umeslay n zzyada, xḍu-k i lqil welqal. Wa illa k-iruḥ laǧer n lḥeǧǧ. Ad teqqimeḍ dinna di Ɛarafat, ma d-nini lwuquf di Ɛarafat, mačči obligé ad tbeddeḍ, yeɛni ad teqqimeḍ di Ɛarafat, s ibeddi neɣ s tɣimet neɣ ad tẓallaḍ neɣ ad testeɣfireḍ, ad teqqimeḍ dinna, ad teqqareḍ Lqur'an, wa tettṣebbiḥeḍ, wa tdeɛɛuḍ Rebbi, xaṭac Rebbi iɛuhed lɛibad-nnes deg Ɛarafat akken ad sen-yeɛfu akken ma llan. Idan dɛu i lumma, dɛu i yiman-ik, dɛu i imuḍan, dɛu i kul lɣaci. Ad teqqimeḍ dinna ama yeɣli-d fell-ak lmeɣreb. Llan kra ur ssinen ara tteffɣen-d meqbel lmeɣreb. Waki yeǧuz ara. Amek i d-yenna Ccix Burbiya. Ilaq ad k-iḥar lmeɣreb dinna. Ilaq ad k-iḥar lmeɣreb. Ur tettẓallaḍ ara lmeɣreb. Nniɣ-d ilaq ad k-iḥar lmeɣreb. Ama yeɣli yiṭij, tأكدeḍ belli d lmeɣreb, ad kmaṣin lɣaci ad ffɣen si Ɛarafat. Ur ttẓallan ara lmeɣreb dinna. Ad ffɣen si Ɛarafat, aniɣer ad ruḥen? Ad ruḥen ar yiwen n wemkan qqaren-as Muzdalifa. Yuska-d gar Minan akked Ɛarafat. Ḥawali 4, 5 les kilomètres. Ad d-asen bisakina, bihudu, yeɛni s leɛqel kan, bla tuffɣa n leɛqel, s ttawil kan. Ad d-asen, ad lḥun deg yiḍ-nni, ça dépend melmi ad awḍen. Yezmer lḥal ɣef 11 n yiḍ, ɣef 12, ɣef 1, ɣef leḥsab lɣaci urkli. Mi d-wwḍen ar Muzdalifa, hayen werɛad ẓullen lmeɣreb, ad ẓallen lmeɣreb tlata rekɛat, ad s-rnun lɛica mubacaratan snat rekɛat. Ad jemɛen. Ad taɣ ikecmet. Ad taɣ ikecmet. Lɛica ad taɣ ikecmet, xaṭac déjà ma telḥuḍ deg ubrid, lɣaci urkli. Ǧameɛ taxir. Déjà. Ǧameɛ taxir, yeɛni. Ǧameɛ taxir, voilà. U lɛica teqṣreḍ-tt. Déjà wigad xfifen deg tikli, ttlaḥaqen ɣef 11 n yiḍ neɣ acu. Acḥal n rekɛat ay ẓẓal lɛica? Snat. Snat rekɛat. Snat rekɛat. Mbeɛd acu ad yeqqim deg Muzdalifa? Ad yeqqim kan dinna. Hayen llant tiplakin timeqqranin anda i ttmensyunin belli bidayat Muzdalifa. Ad teṭṭef amkan-ik, qqim. Win izemren ad yeṭṭes, xas ad yeṭṭes. Xaṭac ila wayen akka yettraǧun i uzekkayen. Sinon teqqimeḍ, testɣafreḍ mulak, teqqimeḍ d yiḍ, ulac yeɛni dduɛa xas ass-nni, mi yelha ad teqqimeḍ, ur tettḥerrikeḍ ara. Win imuddan ikud s tilawin, ur yezmir ara ad yeqqim ama d lefjer, yelha nneṣ aneggaru n yiḍ-nni, yeɛni meqbel lefjer, neɣ acu, ad yeffeɣ seg Muzdalifa. Waki yeǧuz. Sinon, lɛebd ma yella s uqerruy-is urkli, yelha ama iẓul lefjer di Muzdalifa. Yeɛni ad iẓal ṣalat ṣṣubḥ, ad iẓal dinna. Ama yuli wass, mačči yuli-d yiṭij. Yeɛni tban tafat, meqbel ma ad yali yiṭij, ad ikmaṣ ad yeffeɣ si Muzdalifa. Aniɣer ad ruḥen? Ad ruḥen ar Minan. Deg ubrid, ad d-yelqeḍ sebɛa yeẓra. Sebɛa yeẓra-yaki, ad hen-yawi kudes. Llan kra ttɣilin, ilaq iẓra-yaki ad hen-id-yelqeḍ si Muzdalifa. Maɛlic ma yelqeḍ-iten-id si Muzdalifa. Yezmer ad hen-id-yelqeḍ deg ubrid, yezmer ad hen-id-yelqeḍ deg Minan. Anda i tufiḍ lmuttasaɛ n winat ad d-leqḍeḍ, leqḍeḍ sebɛa yeẓra. Iẓra-yaki, ad xedmeɣ kan mulaḥaḍa d tameẓyant, iẓra-yaki ad ilin anect uɛeqqa n lḥemmeṣ, neɣ snig-s cwiya kan. Llan kra ṛebbama ad k-d-yawi iẓra d imeqqranen, ur yesɛi ara akk lmeɛna annect-en. Ad tawiḍ sebɛa yeẓra, ad ruḥen ar Minan. Deg Minan, ad reǧmen cciṭan. Dinna ila lɛaqaba ṣṣuɣra, lɛaqaba lwesṭa, lɛaqaba lkubra. Aql-aneɣ tura ass n lɛid. Ass n lɛid ad treǧmeḍ kan yiwet. Lɛaqaba lkubra, teqreb ar Mekka. Ad treǧmeḍ sebɛa yeẓra imeẓyanen. Sebɛa-yaki, kul aẓru ma qbel ma tḍeqqreḍ ad d-tiniḍ bismillahi wallahu akbar. S tyeffust-nnek, yiwen, sin, tlata, ayen. Ur tettḍeqqireḍ ara ɣef tikkelt. Waki ṛebbama ad yehḍer fell-as Ccix Burbiya fima yetɛallaq bilwajibat ila ɣir dalik. Mi fat iḍeqqer iẓra-yaki, atayen nniɣ-awen-d ikerri-nni yuɣa-t netta, llan wigad i s-tkelfen s tmezliwt-nnes, ad yuɣal ar uqiḍun-nnes, deg Minan, ad iseṭṭel. Wagi deg wass n lɛid. Wagi deg wass n lɛid, ad iseṭṭel, amek neqqar nekkni, boule à zéro, yeɛni min ssunna lḥelq. Kullec, ad ikkes ma yella yebɣi ara ad ixdem boule à zéro, ad ikkes kan, yeɛni, akka ma d-nnan nekkni s la tondeuse neɣ acu, iǧuz. Tameṭṭut, toujours ad tekkes lqis n usantim, ad t-id-tejmeɛ ar yiwen wemkan. Wagi d aseṭṭel wis sin, mbeɛd, xil, wagi d aseṭṭel wis sin, aseṭṭel-nni amezwaru ɣef i d-nehḍer n lɛumra. Win n lɛumra. Tura wagi n lḥeǧǧ. Xaṭer wagi qqaren-as, wagi ass n lḥeǧǧ. Muḥemmed tamattuɛ, yeɛni, ay wallah. Wagi lmeɛna-ines, yeɛni, isemlal-d lɛumra akked lḥeǧǧ. Ay wallah, lɛebd ad d-yawi lɛumra, ad yernu ad d-yawi lḥeǧǧ. Mbeɛd mi fat iseṭṭel, tura, mazal-as rrukn n ṣṣeḥ, ṭawaf l-ifaḍa. Yeɛni ma yezmer, ad qqareɣ ma yezmer, ad iruḥ, ama d Mekka, ad yexdem ṭawaf l-ifaḍa, ad yernu ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa. Mebruk ɛlih lḥaǧ. Din deg umkan, di Mekka. Ala, deg Mekka, yeɛni, akka ma d-nini 4, 5 kilomètres neɣ acu. Walakin ass n lɛid beddat, yeqwa lɣaci yettruḥun ar Lkaɛba. Idan, tzemreḍ ad teqqimeḍ ar ass kayen, ar ass laskayen, ar tɛeddi ssmana. Ur yettfat ara, yeɛni. Ur yettfat ara winna. Lmuhim, qbel ma d-tuɣaleḍ ar tmurt-ik, ilaq ad d-tawiḍ ṭawaf lifaḍa. D'ailleurs, dinna, ugad i d-yettawin les puces urkelli n tilifun, ad k-ttceyyiɛen deg les messages. Ccarikat-nni akken i n-aweddi, ass-agi xas ur d-ttas ara ɣer Lkaɛba, atan yeqwa lɣaci. Yeɛni, yelha lɛebd ad yeqqar akk nnaṣa'iḥ-nni urkelli, même tiplakin timeqqranin, ur d-ttruḥut ara tura, ruḥet mbeɛd, ila ɣir dalik. Ma ɛlinac. Walakin ad qqareɣ, ma yella lɛebd iruḥ yewwi-d ṭawaf lifaḍa, yexdem ssaɛi bayn Ṣafa u Lmarwa, mebruk ɛlih, yewwi-d lḥeǧ-nnes, ulac acu i t-ixuṣṣen. Ma yella yebɣa ad yeǧǧ ṭawaf lifaḍa ar mbeɛd, ad t-yeǧǧ ar mbeɛd. Ayɣer ad qqareɣ ad t-yeǧǧ ar mbeɛd? Xaṭac mazal ass-a ad yeqqim deg Minan. Ass n lɛid dayen tekfa lxedma-nnes, mi ass kayen mazal ad yerǧem cciṭan. Yeɛni ad t-yerǧem, ad yerǧem ameẓyan, alemmas, ameqqran. Yeɛni ṣṣuɣra, lwesṭa, lkubra. Kul yiwet sebɛa, sebɛa, sebɛa. Yeɛni 21. Umbeɛd ad yens dinna deg Minan. Ilaq lɛebd ad yens deg Minan. Xas iruḥ ar Mekka, ilaq ad yuɣal ar Minan. Yezmer ad yuɣal sfir lmeɣreb, yezmer ad yuɣal ɣef 12 n yiḍ. Maɛlic, lmuhim ilaq ad t-iḥar au moins nneṣ ameqqran n yiḍ di Minan. Idan, ass n lɛid, nniɣ-awen-d ad yerǧem kan lɛaqaba lkubra. Ass kayen, ass n ṣṣabaḥ n lɛid, ass kayen ad yerǧem tameẓyant, talemmast, tameqqrant. Ass laskayen, yeɛni yumayen sfir n lɛid, ad yernu ad yerǧem tameẓyant, talemmast, tameqqrant. Ma yebɣa ad yuɣal ar Mekka, ar l'hôtel-nnes, dayen, yesɛi ara akk ccɣel di Minan, waki ttaɛeǧǧul, win ay yetɛeǧǧlen. Yezmer ad yernu ad yens iḍ wis tlata, yeɛni telt yyam sfir n lɛid, di Minan. Di Minan, ma iḥerr-it xaṣṣatan lmeɣreb, ilaq ad yernu ad yerǧem ass kayen talemmast, tameẓyant, talemmast, tameqqrant, mbeɛd ad d-inejmaɛ ar l'hôtel-nnes. Acu t-yettraǧun? Ma yella ur yexdim ara ṭawaf lifaḍa, ssaɛi bayn Ṣafa u Lmarwa, ad yettɛassa akken kan ur yettili ara lɣaci bezzaf deg Lkaɛba, ad ten-id-yexdem. Ma yexdem-iten, dɣa xlaṣ. Ad yeqqim dinna, ad iraǧu, ama d asmi asen-d-inin, matalan, ass-agi tameddit, swejdet lbakṭaj-nwen, ad ken-id-nerr ar l'aéroport, neɣ ad nruḥ ar Lmadina Lmunawwara. Dinna, ilha ad yawi lɛebd ṭawaf lwadaɛ. Llan kra ṭawaf lwadaɛ-agi ttawin-t-id deg lifaḍa deg yiwwas. Iǧuz, yeɛni ad d-tawiḍ ṭawaf lifaḍa, ad tenwiḍ d lifaḍa u mamṭun d lwadaɛ. Ma yili yeqwa lɣaci, neɣ lɛebd ur yezmir ara. Ukayen i d-nniɣ akka, amdan yezmer ad yezwar deg useṭṭel meqbel ma ad yerǧem, yezmer ad yezwar deg lifaḍa meqbel ayat-agi, ttertib-agi, yeɛni d ssunna, ma ur trettbeḍ ara, maɛlic. Mi fad yexdem akk amdan cci-agi, ncallah lḥiǧ-nnes meqbul. Umbeɛd, kul yiwen ɣef leḥsab ayen i s-yeḍran, rubbama yettili, muxalafat, yeɛni. Aywa, la, deg lumuṛ am tigad-agi. Voilà. D wigi ihi, s d iwellihen i ilaq bnadem akkagi, lḥeǧǧaǧ, ilaq fell-asen ad ten-xedmen, mi ara ruḥen lḥeǧ, waya seg wass amezwaru, d wass deg wadeg ara d-yuɣal. Yeqqim-d daɣen uɣbel nniḍen, d acu ur ilaq ara ad t-yexdem bnadem dinna di lḥeǧ, acu ur yellan ara mustaḥab, neɣ acu ur yellan ara, acu yuḥram, yeɛni yuḥram. D lumuṛ dɣa, ad nuɣal ɣer-sen di tedwilt, di tedwilt mi aɣ-d-yeqqim ara lweqt n tedwilt n wass-agi, attan d lweḥda ɣir. Akka ad neǧǧ ṣṣawaḍ i tikkelt nniḍen. Ad d-iniɣ tanemmirt i Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, akked daɣen tanemmirt meqqren i Ccix Ṭaǧer Xayreddin i d-yusan i tikkelt tamezwarut ar ustudyu n ṛṛadyu n Tizi Wezzu akken ad d-yefk akka iwellihen ɣef lmanasik n lḥeǧ. Qqimet di lehna d lxir ar timlilit. Barakallahu.